Johan nganmi Thuthangṭha bung 5 cang 1 in cang 47 tiang siarnak kan nei tlang pei. Tilikap ih mina damternak. Cuih hnuah Jesuh cu Jerusalem ah Judah biaknak puai pakhat a um ih a feh. Jerusalem khua ahcun Tuu Kotka an timi kiangah tili pakhat a um ih a kap ah deusuanmi panga a um. Cuih tili cu Hebru ṭongin Bethzatha tiah an ti. Cuih deusuan sungah cun mina tampi an it teptep. Ṭhenkhat cu mitcaw, ṭhenkhat cu ke-awl le ṭhenkhat cu a zengmi tla an si. A caan caan ah Bawipa ih vancungmi a rung ṭum ih tidai kha a cangter ṭheu. Cuti ih tidai a cang vete in tilu sungih a dawp hmaisa bik kha an natnak ihsin an dam ṭheu. Curuangah mina pawl cun tidai cang ding kha an hngak. Cutawkah mipa pakhat kum 38 sung a nami a um. Cutawk ih a ih ringring kha Jesuh in a hmu ih kum reipi a na zo ti tla a thei. Curuangah Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Cupa in, "Bawipa, tidai a cang tikah tili sungih i hnimtu ding zohman an um lo. Tili sungah ka vung ṭum ding ka ti laifang ah midang in in rak khelh ringring ṭheu," tiah a ti. Jesuh in, "Tho awla na ihphah la in feh aw," tiah a ti. Hmakhatte ah cupa cu a dam, a ihphah cu a lak ih a feh. Cuih ni cu Sabbath ni a si. Curuangah Judah mi hotu pawl in damnak a ngahtu pa cu, "Tuihsun hi Sabbath ni a si ih na ihphah na fehpi hi kan daan in a duh lo a si," tiah an ti. Anih in, "Keimah i damtertu pa in na ihphah la awla feh aw i ti si," tiah a ti. Annih in, "Cuti ih a lo titu cu zoso a si?" tiah an sut. Asinain damnak a ngahtu pa cun Jesuh cu zo a si ti a thei lo. Ziangahtile cutawkah miburpi an um ih an lakin Jesuh cu a rak feh zo. Neh hnuah cupa cu Jesuh in biakinn sungah a tong ih, "Zohhnik, atu cu na dam zo, curuangah va sual nawn hlah, culole na parah thil ṭha lo sinsin a thleng ding," tiah a ti. Cule cupa cu a feh ih Judah mi hotu pawl hnenah i damtertu cu Jesuh a si, tiah a va sim. Sabbath ni ih mi a damter ruangah cun Jesuh cu an ralsan ih harsatnak an pek. Jesuh in an hnenah, "Ka Pa cu hna a ṭuan ringring ih kei khal hna ka ṭuan ve a ṭul a si," tiah a ti. Cuti ih a ti ruangah Judah mi hotu pawl cu an thin ai a thok ih amah kha thah an tum sinsin. Sabbath a buar lawng si loin Pathian cu ka Pa a si a ti ruangah Pathian tlukah a tuah aw tiah an ruat. Fapa ih thuneihnak. Curuangah Jesuh in an hnenah, "Thungai in ka lo sim, Fapa cun amah tein zianghman a tuah thei lo. A Pa ih tuahmi a hmuhmi lawng kha a tuah a si. Pa in a tuahmi kha Fapa khal in a tuah ve. Ziangahtile Pa in a Fapa kha a duhdawt ih a tuahmi hmuahhmuah kha a hmu ṭheh. Himi hnakin tuah ding a nasa sawnmi kha a hmuh hrih ding ih nan mang a bang ding. Pa in mithi a thawhter ih nunnak a pek vekin Fapa khal in a duhmi paoh hnenah nunnak a pe ve a si. Pa in zo ih par hmanah thuṭhennak a tuah lo, Fapa hnenah thuṭhen theinak a pe zo. Curuangah Pa a upattu hmuahhmuah in Fapa khal an upat ve pei. Zokhal Fapa a upat lotu cun a thlahtu a Pa khal a upat ve lo a si. Thungai tein ka lo sim, zokhal ka simmi a thei ih i thlahtu a zum ahcun kumkhua nunnak a nei. Thuṭhennak a tong lo ding. Cutiin thihnak ihsin nunnak ah a lut zo. Thungai tein ka lo sim, mithi in Pathian Fapa ih aw an thei ding. A theitu hmuahhmuah in nunnak an ngahnak caan a ra ding ih atu khalah a thleng rero zo. Pa amah rori cu nunnak ih hrihram a si. Cuvek thotho in Fapa khal cu nunnak ih hramhri a siter zo. Cule Fapa cu Milai Fapa a si ruangah thuṭhennak thu a pek. Hiti a si ruangah nan mangbang hlah uh. Mithi hmuahhmuah in a aw an thei ṭheh ih an thlan sung ihsin an suahnak tikcu a ra thleng ding. Thil ṭha a tuahtu pawl cu nung dingah an tho sal ding. Cule thil ṭha lo a tuahtu pawl cu hnon dingah an tho sal ve ding, tiah a ti. Jesuh hrangih thutheitu. Jesuh in, "Keimah ih thu in zianghman ka tuah thei lo. Thuṭhennak ka tuah asile Pathian ih i simmi vekin ka tuah. Curuangah ka thuṭhennak cu a dik a si. Ziangahtile ka duhmi tuah ka tum lo, i thlahtu ih duhmi lawng tuah ka tum a si. Keimah in keimah ih thu lawng ka rel a si ahcun ka thusimmi cu a dik ngaingaimi a si ti a theih lo ding. Sikhalsehla ka ai ah keimah ih thu a simtu ding midang pakhat a um ih ka thu a simmi cu a dik a si ti ka thei. Johan hnenah nan palai pawl nan thlah ih amah in thutak a rak sim hai. Hiti ih ka lo ti tikah theihpitu minung ka neih a ṭul ka tinak a si lo. Rundamnak nan ngah theinak dingah ka simmi a si. Johan cu a alh ih a tleumi mei-inn vek a si. A tleunak sungah caan malte sung lawng nan lung a awi. Asinain ka ai ah ka thuhla i theihpitu a um ih Johan ih thutheihpinak hnakin a tum sawn. Cumi cu Pa in i pekmi ka thil tuahmi pawl hi an si. Cuih ka thil tuahmi cu Pa in i thlah ti a langter. Cule i thlahtu ka Pa khal hi ka ai ah ka thu i theihpitu a si. A aw nan thei dah lo, a hmuihmel khal nan hmu dah lo. Cule a thusimmi khal nan thinlung sungah nan ret lo, ziangahtile a thlahmi Pa hi nan zum lo. Ca Thianghlim sung nan hawl, cuti ih nan hawlnak cu hi Ca Thianghlim sungah hin kumkhua nunnak kan hmu ding, tiah nan ruah ruangah a si. Hi Ca Thianghlim cu keimah ih thu a simtu a si. Sikhalsehla nunnak ngah dingah ka hnenah nan ra duh cuang lo. Minung hnen ihsin thangṭhatnak ngah ding ka hawl lo. Sikhalsehla mi ziangvek nan si ti ka lo thei ih nan thinlung sungah Pathian duhdawtnak zianghman a um lo. Ka Pa ih hmin thawn ka ra nain in sang duh lo. Asinain mi pakhat amah ih hmin lawngin a ra asile amah sawn cu nan rak pom ding. Pakhat le pakhat hnen ihsin porh le lomnak ngah nan duh zet. Asinain amah lawng Pathian a simi hnen ihsi cun thangṭhatnak ngah nan tum lo. Cuti a si ahcun ziangtinso kei cu in zum thei ding? Keimah hi Pathian ih hmaiah in mawhthluktu a si ding tiah i ruat hlah uh. A parih ruahsannak nan neih bikmi Moses rori hi a lo mawhthluktu a si ding. Moses nan zum ngah ngaingai rak sisehla, keimah khal hi in zum ve ding, ziangahtile Moses in ka thu a rak ngan a si. Sihmansehla amah ih nganmi nan zum lo a si ahcun ka simmi hi ziangtinso nan zum thei ding, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.